Bo ta kla pa kombertí datonan brutu den visualisashonnan kla hasiendo uso di Excel? Wèl, den e mini kurso aki lo mi guia boso stap pa stap kon pa limpia, analisá, resumí hasiendo uso di datonan di penshun di mundu real. E kurso ta konsistí di sinku parti. E promé parti ta yuda bo abo prepará bo data. E di dos ta bai over di filter. E di tres ta bai over di conditional formatting i algun logical functions. E di kuater lo hasi uso di chart pa asina ki bo haña un mihó visualisashon di bo data. Den e di sinku parti lo nos sigui eksplorá nos data hasiendo uso di pivot table pa asina ki nos por tin un visualisashon mas kompleto di bo data. Sea ku bo ta un beginner òf un hende ku ta hasiendo uso diario di Excel, e kurso aki ta pa abo tambe. E bestand aki ta konsistí di diferente di partisipantenan di un fondo di penshun. Nan tin diferente status, sea ku nan ta aktivo, nan ta slaper òf nan ta penshonado. Tambe nan ta den diferente areglo di penshun. Nan por ta den un areglo nobo òf un areglo bieu. E doel di e análise aki ta pa bo bai wak sierto informashonnan, por ehèmpel, pa bo bai wak kuantu penshun nan tin opgebouw te ku sierto periodo. Na momentu ku e hende yega su fecha di penshun, bo mester tin sufisiente sèn pa bo por pag'é su penshun. Pero promé ku bo kuminsá ku bo análise, bo ke drecha bo data. Bo ke wak si no tin kolòmnan bashí, òf tambe bo ke wak si no tin duplikado, òf si e tur e informashon aki ta make sense. Tambe nos ta bai wak e formato di e fecha. Bo ta bai pone na e formato ku bo ta deseá. Tambe nos ta bai drecha e layout di nos bestand pa asina aki e ta hopi mas atraktivo i mas fásil pa traha kuné. Promé ku nos kuminsá nos análise, nos ta bai freeze nos pane. Nos ta bai freeze e partinan akinan, nos ta bai freeze anto ku esakinan. Nos ta bai freeze e dosnan aki pa asina aki ku ora nos move nos muis, nos kolòmnan ta keda intakto. Esta ora ku bo ta move bo muis, bo ta ripará ku e kolòm ta keda bai bin. Pues loke ku bo ke hasi awor aki, bo ta bai klik akinan na e huki pasobra ta kaminda bo ke pa freeze ta e partinan aki. Bo ta bai na view, bo ta bai na freeze pane, anto bo ta bolbe klik akinan kaminda e promé opshon ku ta duna bo freeze pane. Pues loke ku bo ke haña ta pa e kolòmnan akinan nan ta keda intakto ora bo move bo muis bai mas abou. Si bo wak bon, bo ta bai mas abou, despues bo mira ainda e nòmber di kada un di e kolòmnan, bo por wak nan beschrijving. Awor aki nos ta bai hasi e tèst kaminda bo ta bai kontrolá wak si bo tin sèlnan bashí. Pa bo por kontrolá esaki, bo ta djis sinka un fórmula akinan pa bo wak kua ta e sèlnan ku ta bashí. Bo ta skibi is count blank, bo ta selekshoná e área kaminda bo ke wak unda e sèlnan bashí ta, anto bo ta primi enter. Akinan e ta duna bo 13 sèl bashí. Dus bo ta bai wak bo data, bo ta ripará akinan tin sèlnan bashí. Si bo wak bon, ta nèt e 13nan. Si bo selekteer esakinan, e mes ta kont'é pa bo, bo ta mira ku ta 13 e ta. Loke ku bo por hasi pa bo delete hopi fásil, hopi lihe, tin hopi métodonan. Bo ta kon den e kaso aki dor ku ta esaki so ta bashí, bo ta djis bai akinan, bo ta selekshon'é, des bo ta primi nèt na e huki kaminda e ta kuminsá, anto bo ta right click. Bo ta right click, bo ta primi delete, anto asina ki el a delete. Awor aki nos ta bai tèst wak si nos tin duplicate value. Loke ku bo tin ku hasi ta pa selekshoná e kolòm kaminda bo ke bai hasi e tèst aki. Bo ta selekshon'é, despues bo ta bai na den bo home tab, bo ta bai na conditional formatting. Bo ta bai den highlight cell rules i bo ta click duplicate value. Akinan bo ta mira e ta duna bo nan na kòrá bo por kambi'é tambe, bo ta lag'é hasié nan hel pa bo, primi ok. Aki bo ta ripará tur e sèlnan ku ta manera kom verdòbel. Dus na momento ku promé ku bo kuminsá bo análise, bo ta bai wak si e sèlnan aki ku bo por delete nan si òf nò. Pa bo kita e oraño aki òf e hel aki, bo ta selekshoná bo sèl atrobe, bo ta selekshoná bo kolòm, bo ta bai na Conditional Formatting, bo ta bai na Manage Rules. Akinan bo ta mira Duplicate Values, bo ta selektá e Duplicate Values, bo ta primi Delete Rules. Pa delete anto primi OK. Asina aki bo ta ripará, ok, tur e kos aki, e kolónan a bira normal bèk. Siguiente nos ta bai wak nos fechanan. Nos ta bai drecha e formato di e fecha. Nos ta selekshoná henter e formatonan pasobra aki nos tin geboortedatum, datum in dienst, datum start deelneming. Esaki ta tres kolòmnan ku tin fecha den nan. Nos ta selekshoná nan. Nos ta bai right click, na right click bo ta bai na format cells. Akinan bo tin diferente kos ku bo por skohe. Un di nan ta date. Mi tin standaard na Dutch Nederlands, pero bo por kies tambe kua idioma ku bo ke. Akinan tin Belgium, Ingles, tur e formatonan di diferente idiomanan ku bo ke bo por kies. Pero ami ke pa keda na formato di hulandes, dus ta keda na Nederlands. I aki bo bo por wak diferente kos òf akinan den e scherm aki den bo ta wak diferente formatonan ku bo por kies. Bo ta bai abou, ami gusta pa mustra mi e dia, e luna i e aña kompleto ya, vooral e ora añanan ta kuminsá tiki straño, e ora bo sa presis kua aña esei ta. Esei ta lokual ami ke, dus mi ta kies esaki, dus kual ta mustra mi 4 di mart 2012 den kaso aki. Mi ta klik OK. Asina ku nos ta mira ku nos fechanan tur a kambia na dia, luna i aña. Anto skirbi aña aki na nèchi tambe pa bo, pasobra imaginá bo un hende ku a nase aña 44, el a pone solamente 44. Ya den kaso nos no yega 2044 ainda, pero na momento ku hende yega sierto fecha e por brua. P'esei semper mi ke mira 20 di aprel na moda di bisa ku nan 1944.